Fikri. Wa Fikri. Aqqa-yi. Ṭaher, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a Tila. Mamec teǧǧid? Iwa, ncallah aqqa-yi mliḥ. I Sliman-nneɣ, mamec idda? Iwa cway, kur nhar mamec itiri. Aqc awi-yas ccarḍa i Refqi. Waxxa, bismillah. Fikri, twariɣ c tarxuḍ, yac labas? Rxuɣ. Qa cemmi uzzreɣ a s-izzaɣ i tsaɛdunt. Ɣir nit. Tniɣ. Ḥawel a mmi nucid. Ṛebbi ad iɛawen. Slama. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. 50,000 سنة. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. بسم الله. بسم الله. Ana taḥt n Merḍan, taḥt uksari. Iḥra lmar u yana, semḥ di tmurt, u yana lxarij. Tumma d ddeɛwa ddut ɣi xedmen. Ḥmed inu yuḥer. Suḍar Ṛebbi illa ruḥ ad yesteqbal aseggas. Zeyyan, mayemmi ur txezza ca ufeǧǧaḥ ac iqab timura-ya, uca txedna tari deg arraḥt-nnek? Mayemmi ur teznuziḍ qa uca thanit? Niɣ aqc ẓar Buṭaher a xak iṣeɣ. Mi s ixeddes, ma s icci-nni. A wellah ila tennuɣem. Ulac kra d Buṭaher. Baba-c ijja-k d agraw, a tufid wi t-ɣa iqablen. Buṭaher izzenz timura n baba-s marra. Ixeddem agummas. Ass-nni d amɣayen ixesnayen. Tessned acu ɣa yini? Awal-nni dɣa tini zzit ɣak. Niɣ srid ay qec lmqeddem. Iqɛed ɣer Refqi n tmezgida ad yejju lexbarat. Ruḥ ccwar ad t-id-nsujed lexbarat. As ḥesseɣ ari ad ac-iniɣ, ssawreɣ kic nican. Ay ḥay pirikula-nni n Refqi d lmqeddem. Xzar Buṭaher mara ɣas yiwen wagra, a xac iṣeɣ. Yecten gid lefḍiḥt. Iwa kit nican. Tarwa n teqzint bdan ɛawent. Ɣaẓan kemmar imci d kerkan. Waxxa sidi, kerkat x ujeǧǧib-nwem, rexbar baba-twem d aneggar. Err zzit. Err zzit. Ay uḥar wi ɣ-yurn iḥeddu. Ɛrin ad as-iffeɣ wul meskin. Addi aḥmi ččarin ujha, ad ɣar isriman u xas tegged. Iyyih. Err zzit, err. Ak iɛawen Ṛebbi, ak iɛawen Ṛebbi, wah. Zid iwa zid. Err zzit. الله. اللهم لك الحمد. Err zzit. Yeqqam llif-inu xuyis isekkam, yessiɣ-d fus-ines ituca d iseǧǧam. Hawd isram ufus netta iṭar uderham, yesram n tiṭawin ijjen wa ɣ-ifehhem. Yeqqam llif-inu xuyis izekkam, yessiɣ-d fus-ines ituca d iseǧǧam. Hawd isram ufus netta iṭar uderham. Allah. Ɛla fikri-inu. Amin, Allah yarḍi. Allah yesmeḥ-ak. Baba? Ya Allah, amin. Tura ad tzemmeɣ. Zemmeɣ ad ttuɣ. Ij uɛezri ɣari wa sfuccuḥeɣ. Awi-yaɣ-ak-d a mmi ssmeɣ, awi-yaɣ-ak-d ura d tajeǧǧabt. Allah yarḍi. Lḥaj, ɛla slamtek. Allah yesselmek a Tila. Uyak wa tuḥired? Twačča ɣa uḥreɣ wa nhar-a. Arzeɣ marra. Sebḥan Allah lɛaḍim. Idwer-id marra leḥriq-nni di tuɣa. Wi fa teẓẓreḍ cwayt. Armi d urni ixṣan marra tɣẓaẓen. Ad fa teẓẓreḍ cwayt, ad. Awax, Allah yarḍi ɛlik. Cwayt ssux-a tisi. Ɛafak. Fikri-inu. Ksi tasadunt, ruḥ qqen-itt di awca tast. Allah yarḍi ɛlik, amin. Bismillah. Ya Ṛebbi ssalama, ya Ṛebbi. Allah, ya Ṛebbi. Teggit ay amcum. Wayya, wayya. Mecḥal ɣer ctarawt s tqabut-a, ticuɣyur ḥedd ur d-itsawen. Init-ayi, min ɣer-k s tqabut-a? Ad t-nezzenz i Ḥemmadi. Zrem-ay-d rxu, ssneɣ Ɛezzi Sliman, xminni tiri ihrec, isekker taqabut-nnes akka imsewwqen. U ssuq marra issen belli taqabut-a n Ɛezzi Sliman, nxunex ɣer Ḥemmadi, zzay-s i d-ɣa nsewweq. Ma tfehmeḍ niɣ lla, ay ajeǧǧif n texsayt. La ilaha illallah. Tila. A Tila. Anɛam a lḥaj. Ɣa ma tettuḍ Buṭaha, sekkes cwiṭ zi ruziɛt i d-iwi, Allah yarḍi ɛlik. Aqc tufid ay beṭṭixt. Allah yarḍi ɛlik. Aqc a mmi nruḥ, awi-yas i ɛziz-k. Ruḥ a mmi, Allah yarḍi ɛlik, ruḥ. Allah yesselmek. Allah yarḍi ɛlik. Ssalamu ɛlikum a xali Ḥemmadi. Wa ɛlikum ssalam. Ayenna c Ɛezzi Sliman, kec-as ijj 10 ɣaytat, ijj setta mecrubat, ijj kilu qawit. Ɛezzi Sliman ittan marra leḥwayej-a? Awah, manwa di tumin d aqca tqabut-nnes. Hiya itwejjad ad ig ca n twiza ǧirt-a. Wah, wah, ɣas twiza. Iwa maca necc-iḍen ad iɛaḍi ɣur-a, ɣas ur ɛad ǧirt-a. La, la, ɣas ad isbeddru. Ih, ad isbeddru. Iwa mliḥ. Tawd mi taɣact-nni. Asbeddi ur um-d-iǧǧi ara ay imcumen. Iqrin-num aqqayen di lmedrasa, niɣ di mzida, kenniw qa tasem-d lmacakil wi ǧǧan-nwem. بسم الله. الله يرضي عليك. Lḥaj, mari day ɣa teggeḍ ṛṛay, ad nessekk Buṭaha ɣar lfqih, ad d-yas ad ak-iɛezzem cwayt. Wa yenna di d-yusa ɛad meskin. Ma kul tura tnttedda. Ḥac twara twara ya. Ijma-s-nteɣ cwayt yexsan-inu mliḥ. Allah. Mri ɣa tecc cwayt zi tamment-nni i daɣ-d-yiwi Ɛelluc. Marra wi zzay-s iccin yufa ɣas. Iwa yati illa drus n tamment i ccix. Aman ay ɣas ida Ṛebbi. Cwayt n ṣṣber wa kulci ad iɛda. Kulci ad iɛda. اللهم لك الحمد. Hara cwayt n watay fikrin ad isu. Isu atay, isu. Allah. شكرا. أستغفر الله. Awa zzuǧǧeɣ, a zzuǧǧeɣ, a ssiwḍeɣ-t ar 100, ar 100. Awa zzuǧǧeɣ, ad awiɣ acifar n ṭṭeyyara, wa n ṭṭeyyara. In ca Allah ad tawid acifar n barwiṭa. A wenni d-yessawaren yeqqimen di reɛwin, di reɛwin. Ay acifar n barwiṭa d tcemmacit ɣa yawin, i t-ɣa yawin. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Ssmana yelsa ɣa. Rra zid, rra. Cciṭan mara yefhem xas tawid izran. Rra. Rra. Warra. Mana irfen-nni n uḍrani dinni ṭṭabut? Ama qqaɣ-am tḥawar x ixef-nnem, tḥawar x ṣṣeḥt-nnem. Wa m-nniɣ bu sehwa d iduran tɣaǧǧin marra x uɛrur-nnem. Nniɣ-ac a Buṭaher, imi ur tewwid ɣar umrabeḍ? Ḥareɣ dayes. Sliman-nneɣ dayes taɣennant. Nniɣ-as a c-awiɣ a Sidi Malek. Lḥemdullah yus-aneɣ. Tiqqar-ac lla ɣa kemmreɣ tayerza. Wata. La ɣa-yas-d fikri-inu. Fikri? Fikri-inu. Ax. الله يرضي عليك. الله. أستغفر الله. Ssneɣ ad giri yama. Lḥaǧ, nekk ur tcekkec tesmeḍ. Wabak, wabak nnan imezwura, lḥeyyan yesseɣli tireft. Lḥemdulillah. Da fikri, ruḥ qqim zdat i baba-k, ruḥ. Fikri-inu. Tɛawen ci ɛziz-ik. Cwi. I tyerza-m. Ǧǧiɣ ad yetɛawan wan. Iteg tizemmar timeqqranin. الله يرضي عليك يا عمي. الله يرضي عليك. Fikri. Yak wa k-testiya ḥedd? لا. Tedheb ci tqabut zi rfqi. Necc ḍiɛfeɣ baba. Ca ɛemmi yuki lfqih. Netta iɛeqqer. Arwas meskin, Lḥaj Sellam jeddi-s, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Tekker-in. Tekker, Ɛziz Hicam. Tekker a yemma-c. Allah yerḍi ɛlik. Tella di tikli. Tella di. Ḥess bi ddem-ik. Tella di tmurt. Ɣakum ad tezzenzem, Allah yerḍi ɛlikum. Wa kum-ttsimiḥeɣ. Wa kum-ttsimiḥeɣ ma tezzenzem zzay-s ccbaɛ. Allah yerḍi ɛlikum. Sliman, cek ɛad ad tekkad, ad tbedded, ad traḥed, ad temjad, ad txarfed, ncallah, ad tɛawded. Nniɣ-awem, mmi-s n Ḥemmani tusa-s kuntrat n rxedmet. Yak. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Fikri. Ɛzizi. Wa Fikri. Aqc. Mi ɣa tejjed rebhayem ad ɛawsent, neqqec cwayt tabḥat. Wa tettu zzitun. Swi tra netta. Ax. Allah yerḍa ɛlik, ɛawen ḥeddu. Ax. Kenza-inu, hani tkebba-d atay, hani. Tayla, tura qa wa tetted. Cwayt a Tayla, aqa mec lemsemmen qa heggit Kenza-inu d ikupan. Qa tetteɣ, qa tetteɣ a Meḥjuba. Kenza-inu, a cem-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, Sidi ṭṭawin iwdan a yeǧǧi-inu. Amin a xači, amin. Xači-inu, ini-yi-d cwayt n yizran zeggenni iqdimen. Iwa a yeǧǧi-inu. Kurci min tuɣa ɣari iwḍa. Rmut n ɛzizi ma tejja ɣari ca n leɛqer. Haqta ay aytma, yalla kurci akid-neɣ, ta wenni ɣa iḍfan ta ixṣa, wenni ɣa iḍfan ta ixṣa. Aqa mara xs ad tawit tinɛacin n lmeɛqul, ad tged tinɛacin di jjib, ad tafed ur t-ixun cay. Yalla ay aytma ḥennu, sas tiṭṭawin x rkaba, ack tawid rrbeḥ. Srid ayen ixella, mara ack d artist ayen ma iteǧǧa. Yalla. Ḥlilluc. Si Ziyan. Acu ɣa tenxelɛed? Qa tenxelɛed daya Si Ziyan. Muhim, ma tkemmel lxedmet, hdu-d ɣer lqahwa. Ḥdajeɣ-c aṭas. Waxxa Si Ziyan. Qmar jay. Yalla ay aytma ḥennu, yalla marra akid-neɣ. Wenni ɣa iḍfan ta ixṣa, wenni ɣa iḍfan ta ixṣa. Aqa rrbeḥ ma ig-ǧǧa. Amci wen-nniɣ, tinɛacin, tinɛacin, wenni ixsan tiksin, haqat, haqat ay aytma ḥennu. Hata texṣa, hata d rrbeḥ, hata texṣa, hata d rrbeḥ. Ac iɛawen Ṛebbi a mmi. Amin a xali Ɛellal. Wa tgid mliḥ tusid. Tufid ara swejdeɣ-ak tasɣart-inek n lxuḍet, ur ufiɣ mi ɣa tt-id-sekkeɣ. Ac ijj Ṛebbi, wellah illa d axṣim am baba-k. Fikri-inu, zuɣ kik ssiwleɣ cwayt. Maca qa-c iqes lḥal. Min xef i ɣa iqes lḥal a xali Ɛellal, ig Ṛebbi ɣa tessawaled. Wa rxu-c tbarek Llah d aryaz. Mi mu tqbirid nni tamuha d-ijja baba-k? Mux-as? Mux-as? Ini-as i ɛziz-ik Buṭaha. Ini-as kulci ad iqabel tamuha-nnes. Wa tɛedder ijjen ad icarrez, ad imejja, ad issaweḍ, ijjen mi d-iwa Ṛebbi d iḍes. Uɛad, itɛegz ra i weḥrayt i uɣasyat. Ha? Wellah illa tmaḥeḍ a fikri-inu, ha? Allah yerḥem lwalidin a dda Ɛizi Buṭaha. Ḥlilluc. Aqa Si Ziyan. Ad tqessas di a pubri. Tqessas di aṭas warǧi drust. Wa ya mux kik ssiwreɣ wa zemmaɣ, tgud ad iqes lḥal. Ad iqes lḥal? Cuf a k-iniɣ, a wari di ɣa tiri din cani tixfik. Umma rexbar sebḥan wa ten-tesri zi lɛid ar lɛid. Nniɣ-ac, wac kamma teqqimed ak grat, ak ddus, ak tris. Xi gra n ḥram itjemmeɛ d wac ineffeɛ ca. Axmi timma tayut deg ujemmaɛ. Min ɣa xedmeɣ? Ad aḥeɣ ad ak-aɣniɣ. Ad aḥeɣ ad t-aɣniɣ. Wac manaya teqqar ckwat i di jjirat baba wara d jeddi. Iwa xenni jeddi-c d baba-c jjin-ac deg grat d ddus d tris. Wa nɛenni bu di rḥal ktar ɛad, aqc baɣ jeddi lxedmet. Jur quz n ḥrar i tarwa-nnec. Wah? Iwa fqa Buṭaha yezzuɣ-as xedmet. Lɛessis di tezraft. Ad xedmeɣ mayemmi wa xeddmeɣ. Inɛacin wa. Kulci ad ggeɣ nec, ad hedmeɣ, ad ẓẓuɣ, ad carzeɣ, kulci ad ggeɣ nec a Si Ziyan. Ad ɛebreɣ, ad hedmeɣ, ad carzeɣ, ad ssenduɣ, tessned d ayen. Maca ijj n ḥajet. Kis gdij n ssarbis d ameẓyan ɣer umezwar-nni wa. Ssarbis d ameẓyan? Akken wa ifqana, ad ikun bu nnif. Walakin a nẓa ma nzemmar as. Tzemmad as, tzemmad as, ixeṣṣ ict taryast tsawar. Tessned a Si Ziyyan, ira taryast-inu teɛdu iryazen. Ur yuḍic d rexbar istrin ara Trinité. La, wa d awal, wah. Hi. Ad yenfeɛ lḥaǧ Buṭaha. Qa wa ad am-ɛiwdeɣ min igga Fikri aḥraymi. Fikri aḥraymi? Mana Fikri aḥraymi? Mmi-s n Sliman-nneɣ. Min igga? Iɛewwel ad iqabel tammuɛt n baba-s. Yessekka-yi-d Ḥemmu Lqicuḥ. Iwa ɣas rḥeqq. Tammuɛt n baba-s. Cḥal ɣa yekker ɛawed cimun? Tammuɛt n baba-s. Iwa ka jmeɛ aqrab-nnem a Nna Ḥenṭar. Semḥ-ayi, Fikri d uḥnin. U izemmar ad aneɣ-ismeḥ. Semḥen daymi ittejji zeg uɛeddis-nnem. Beḥra Fikri. Iwa ejj-ayi a Buṭaha. Ejj-ayi, wa d ayi-sseǧǧac. Wa d ayi-ttejj ad iniɣ min yenwan d min wa yenwin. Fikri? Ɛzizi, lɛecc-inem. Mliḥ. Awal n ḥedd u necc wa d ayi-iffer rɛqer. Cekkeɣ illa netta i yucan iḥuriyen. Maca sidi, ḥeqqa qeyden-aɣ-d, usin-d ɣas, yaḍen acemrar, ksin meḥmel. La, la, la. Wani tatit, wa d as-ttimneɣ. Inna taf xedmen wa. Aɛwi Ṛebbi qas tazayčaw. Sa tsawent a Fikri, cekkiɣ i iɛessen di tezribt. Ca qabreɣ-t ay aɛza. Wa tettu kif kif uzzer. Irbit-nni ameqqran qa din uzzer yuyir. Seg uzzas abeɛda iceffan. Ax Ɛzizi. Udin! Min teɛnit? Min teɛnit? Rajab! Rajab, mmi-s n leḥram! Aman! Aman! Rajab! Abed a mujrim! A mmi-s n leḥram! Rajab! Abed! Bed! Bed! Abed! A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif, a Laṭif! Awi din. Fikri? Yemmut. Wi yemmuten? Cucef-aqa yusa-d ad yaker ksibt. Yac ma tewtit s uzzar? Cuc iɣ-ac uzzar ḥma ad tessiguckt neɣ ittes-as. La, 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 ur t-wtiɣ ci. Uzzreɣ-as ḥuma ad iṭṭef, netta ad iweḍ ag ugeddam, iqqim itneqlab ḥetta umi iweḍ iɣza. Mani t-tejjid? Jjiɣ-t ɣa iɣza, ɣa tenda n Ɛelluc Aqca. Yalla, adef. Adef, raja-yi dani tatit. Immut? Yiwen immut. Uɣ anta xas yazun? Cqa ɛawed as-nniɣ a wa k-iccef. Anta xas yazun i ccek? Ha? Hata ras yiwen immut. Tiwca jadarmiya ad asen zik. Iwa min ɣa ggeɣ a Ɛziz? Min ɣa tegged? Kkes aqrab-nnec d uyuɛad. Ṣafi, qbel rfca. I yemma? Yemma-c waxxa teqqim d wass ma tṣaf. Ɛawed aqa dinni Meḥjuba. Tamdukkelt-nnes d učma-s marra. Nettat i d-isɣiṭan. Ḍebbar i ujeǧǧif-nnec. Ssiwreɣ kik, uck-id mi taṣ. بسم الله الرحمن الرحيم. Afaq. Qa nuzef ɣa Nnaḍur. السلام عليكم. سمعت. Ijj wa timarxest. Smeḥ-ayi a c-seqsiɣ. Twariɣ-awen-d ɣir adfen-d ɣar lqahwa, sgaɛaden la s-ttawen, yak labas? Cek min dak-iruḥen, d ccɣer-inek? La, sidi, wa d ccɣer-inu, samḥ-ayi. Yaw-d ijj ugarru, yaw-d ijj ugarru, mara tkemmel. Keyyfeɣ ci. Wa tkeyyfed ca? I min tegged mut? D neffaḥ! La d-isgaɛad idammen cin ijjen, s-iseqsayen am yina. Bṣeḥt-k a ti! Araḥ-d a cini, tqeṣṣaɣ-k wa, araḥ-d. Yemma-c, mara teqqim dani tedma tẓar ɛadni. Ma s-ksib ugnus. Meḥjuba teḥsab-it d učma-s. Yemma! Mani txezzad, mani txezzad, deg wad wahani. Ssemc-as anki wani tahat. Hedreɣ i ipulisiya. Rmexzen, rmexzen. Mani ɣa-c leḥriq, mani? Kka, kka. Kka ci sbiṭar, kka. Qa ẓriɣ min d ac-innuḍen. Wa dinni walu. Tict d tameẓyant wa. Ixeṣṣ-ac treyḥed ijj n 3 iyyam, wa dayes tmarrid bu yixef-nnec, waxxa tirid mliḥ. Nniɣ-ac. Akid-ac familya-nni? La, wa ɣari da bu familya. Wa ra d imeddukal. Aqa-yi da d aɣrib. Ad zzuɣ ca n lxedmet, d mani ɣa neffeɣ. Ad txedmed? Nniɣ-ac ɣari txedmed. Ad xedmeɣ. D aɛessas. D aɛessas ɛawed. Imi tazzu txedmed ḍar-s uɣerrabu-nni? La, ad xedmeɣ. Iwa, hiya d ma ggad iheǧǧ. Tigdi-nni xef i d-yuzren zeg ičča. Iwa, semḥeɣ deg yemma weḥd-s. Yalla, kid ɣer lvilla, yalla. Farida. Wa Farida. Nɛam a xali Cɛayb. Ɣakk, xač Mḥayd zi Mrič? La, ur d-tusi ca, rgid ǧin tilifun, ur tettis ar tucca ɣar ṣṣbeḥ. Waxxa. Aqqa myuɣ-d kidi ij uḥenjar. Ad ixdem d aɛessas di lvilla. Ẓar ruḥ awi-d lmeftaḥ, tessned rbit mani ɣa yili. Waxxa xali Cɛayb. U necc aqqa tregguḥ ca x uɛecci. Ad awḍeɣ ɣer fabrika. Voilà. Fikri. Ruḥ xzar ad treyḥed, zin fi. Mara tǧuẓed, ini-as ad ac-tgem ziɣ ad tɛedqed weḥd-k. La, la, ma yewjed wa, maɛlic. Fikri-inu, xmi ɣa temɣared a mmi-inu, min day ɣa tesɣed? Ad am-sɣeɣ taddart temɣar di Hendit. Fikri. Qa awiɣ-ac-d amensi. Aqa ca n ḥwayej bedder daysen. Ɛafa, ac ma yejj Rebbi. Farida? Farida? Aqa-yi a xači. Sujdeḍ minin day ṣara-inu? Sujdeɣ ɣasen. Ṭunubil n tmezgida ur s-iqqim walu aṭas. Qa ggiɣ-as marra ibuqa dihenni a xači g uqerrab. Fikri? Haw. Aqa-yi a xali Cɛayb. Yak wa teqniḍ? La, aqa-yi da mliḥ. Iwḍan c iggen fa cway? La, mliḥ, rux iqqim ci teqsi. Ini-yi. Fekkaɣ cway ak uzeǧif-inu, u nniɣ-as ad ac-arniɣ ij n lxedmet nneɣni. Ssa tendheḍ mutur? Ur ɣa c-ttcettiḥeɣ a xali Cɛayb. Mutur ɛemmas ur t-ndheɣ, maca bacikliṭ ndheɣ-t. Mara tendheḍ bacikliṭ ɣa tendheḍ mutur. Ini-yi. Ɣari ca imectariyen-inu ttawin xafi ɣa mba. Wa rezzuɣ s kisen ɣa ifarqen ɣa mba. Bali? Waxxa a xali Cɛayb, qa c kisen. D amezwar nkumaṣi s cway n restaurant tudsent, mbeɛd ad c-arniɣ. Waxxa a xali Cɛayb. Ṣafi? Escúchame, Carlos. Tú sabes que no me gusta jugar juego pequeño. La próxima vez iremos en los grandes juegos. Y de ahí puedo ver si eres tan fuerte como yo. Ah, entonces ya veremos. Vale, Carlos, vale. Adiós, otro día. Qa tciḥ-ayi ad t-sarseɣ amecrini. Wa sars-it. Cɛayeb, xzar irxar-nnex wigu mecḥar icna. Cɛayeb, ixeṣṣ-ac a tesɣed ijjen am wa. Ha baba inu iɛizzen. Ccher iɛdan ida m-sɣiɣ tabizt s 5 melyun. Cu zun ad ssneɣ ma marra muggint temɣarin niɣ cemwa. Fikri, turiɣ seg wami d-tusid ɣer lvilla-ya wa ẓriɣ tḍeḥceḍ. Mic yuɣin? Ma ɣarqen-ac iɣerruba-nni? Niɣ mmuten-ac yinduzen? Iwa ḍḥec cwiṭ, ḍḥec. Iwa mri iniɣ gi reɛqer-inu, ih. Maɣar, min yuɣin reɛqer-nnec wa yehni? Kkint xafi aṭas n lemḥayen. Semḥeɣ gi yemma weḥd-s. Xseɣ ad afeɣ ma x tekka qaɛ. Nniɣ-am, wa iḍha bu ca n rexbar x Fikri. Awd min d am-ɣa iniɣ. Wa nejji mani wa xas nesseqsi. Rxu ɛrayen cehrayen zeg wami ixraǧa. Mec teqqim dayi ɣa yemma-s meskina tilla. Maɛlik ɣa teggint-as cwi n ddwa i usemmaḍ. Wa nejji mani wa t-niwi. Wa nejji imrabḍen, wa nejji iḍbiben. Niwi-yas-d Faḍma n Ɛisa ca n trehayman. Tekkes-as anexriɛ. Tuɣa tessawar cway. Iwa rxu teqḍeɛ qaɛ rḥat. Iwa tettaɣ Sidi Ṛebbi i ɣa icafan. Beɛda necc qa tqessa-yi izeggur. Ad d-yawi Ṛebbi ccifa. Amin ya Ṛebbi, amin. Qa awiɣ-ac atay. Iwa seqqed Farida tettu-yayi. Yesla marra texdid cemma tmiɣist, wa ǧǧuɣ ad d-iɛeqqen waxxa s rkas n waman. Tmiɣist? Qa malak di tuɣa tmiɣist u di tif txeddmeḍ di tudrin ɣa yiwdan. Amek tuɣ lxedmet gi tudrin? Tuɣ lxedmet ɣa yiwdan. Mara ɛawdeɣ-ac min xafi tekkent tamara d lemḥayen, akid i trud idammen. Ick ɣa da tennumed cwayt, turiɣ amcum-nni n Cɛayeb kur 3 iyyam, yerni-ac ca n lxedmet d jdid. Ass-a mani ɣa da yessiweḍ qaɛ. Ama zeɛma ra d aɛessas-nni tuɣa d aqber-nnec, yesḍuqqez-it. S ǧǧirt itnus iḥesseb itran. Ma s wass, min igga Ṛebbi d tazzriwin. Aneggaru, wa zzis itesriɣ aya war ɛeffan. Ini qa tebba-yas kuntra yuka zzak s Spanya. Qa yaɣ-nni jar semjar d waǧun. Yak mara cek tumend awal-nni. Marra wid ixedmen d aɛessas inna-s tgenni wawal. La, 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 icc lxarij qaɛ wa d-icki. Icc lxarij qaɛ wa d ac-icqi. Iwa duya raḥ ad xedmeɣ ccɣel-inu, qa tekkar xu Ḥayat ad as-sewjdeɣ aɛeyyeq. Iwa ziyya, ziyya snat mliḥ. Awenni umi wa yetɛjib lxarij. Lbacir. Awd akik ijj n litru, الله يخليك. Ḥmed ɣari. Mayemmi? Tmun is-ttawin-ackum lmexzen? A weddi, ɣir hata g ussan-a ksin-t-id ɣareɣ tmun. Iwa aqerqus uɣrem iqseḥ. Iqseḥ uca tesqaḍ. Iqseḥ s waṭas. Iwa bnadem ixeṣṣ ad iṣbar wa. A weddi, taḥred ma teṣbaḍ. Taneggarut ad tezzenzed tiɣwawin. Tiɣwawin! Tiɣwawin! Iwa keb, keb. Amen. Tiɣwawin! Keb, keb. Amen, zid. Keb. Ya qecca tawmat. Yeɛjeb rḥal. Iwa lmuhim, ijj din leḥsab mbeɛd wa. Iwa leḥsab-nni qa ikettar. Wa diri tmenyat. Iwa ɛdud, ɛdud. Ac nẓar? Buenas tardes. Buenas tardes. Mimun, ven aquí. Toma. Gracias, Manolo. Mi nombre es Carlos, no es Manolo. Apiccaḍ-iyi f ccal. Gracias. He tardado un poco. Ini-ayi ayen i ccɣel-nnem. Wa qabri mliḥ amehyuḍ-nni, qabri-t mliḥ. Qa cemmi ṣṣniɛa di ssiklab. Wa ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-nnem, Allah ixli-a sselɛa. Buṭaha! Wa Buṭaha! Awi din! Ad rmexzen! Ffeɣ, ffeɣ! Rmexzen? Ayen ya lmqeddem, mana rmexzen ɛawed? Min tarzif? Ad rxar, ncallah, ad rxar. Wiɣ ijj n listidɛa x rqayed. Rqayed? Mayemmi, ma tɛarraḍ-iyi ɣa yisem? Ḍarbi marni ɣa ca uɛezri. Cek melmi ma ẓriɣ itɛejjej yur-inu. Lastima xca nekraṭ ac-t-id-awiɣ dani tatit. Cek! Wa akwi tcaḥḍ annect n lmqeddem. Buṭaha, ɛder ixef-nnec. Cek wa akwi tcaḥḍ annect n lmqeddem. Ṣeffa ixef-nnec beɛda ak yiwdan amezwa. Cek temɣaḍ. Wa yebɣa Sidi Ṛebbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Farida, umi qqaren tazeggart? Tazeggart, nettat d zzin n tejḍiḍin, lalla-tsent n tejḍiḍin, tajeǧǧigt n tejḍiḍin. Maca nettat d tameqqrant cwayt x tedbirin. Ṣafi. Ɣas tezweɣ x yiri, mecnawt aseddect. Ticri s rebhut, tɣaq di reḥnani. Ic mayemmi xas tseqsid? Teɣrimt di tmezida? Di tmezida. Cina da ɣ-sɣaran qaɛ tamaziɣt di tmezida. Iwa mayemmi xas tseqsid? Sriɣ i uɛessas itɣennaj zzayes ɣa ṣṣbeḥ. Aɛessas itɣennaj, tuɣa yeqqar. Wa ɛqireɣ ca mliḥ, ɛqireɣ ɣir mi tuɣa yeqqar ya Farida, ya taseggart. Iǧǧa. Baba. Ɣa-k Ḥayat? La, teffeɣ ɣa Ǧina, tenna-yi traḥ ɣa ijj n txeyyaṭ ad d-tas. Xali Cɛayeb, ac-d-ssarseɣ amecri? Ila raḥ ad am-kemmleɣ tamudit-nnem. Farida? Wellah ila tɣimi dahi. Zeg wammi ɣa iṣbeḥ rḥal cem gi tamara. Nniɣ-am, ma ɣa wen-nxeṭṭa ijj nhar, a nraḥ a neffeɣ dayes ad ak-sent-d reqqnet. Ssineɣ ad iyi-tent-id reqqnet, niɣ ad iyi-tɛanit tiɣufawin-nwen. Ma d issiḥ-qa da Farida. Nniɣ-am, ur nettif ma neḥsen zi nhar n ḥedd. Kulci deg-sen traḥen amrič, a neffeɣ a nraḥ a nessar. Iwa min tennid? Iwa kemmel, kemmel. Farida, Farida, ay am tiɣma ssuɣi, ay am tiɣma ssuɣi. Ssawar wa ḍeḥḥac, aqa tenɣid ayi, aqa tenɣid ayi. Farida, Farida, ay am tiɣma ssuɣi, ay am tiɣma ssuɣi. Farida, Farida, ay am tiɣma ssuɣi, ay am tiɣma ssuɣi. Ssawar wa ḍeḥḥac, aqa tenɣid ayi, aqa tenɣid ayi. Mani ttafed rxarrat-a n tiwarin icnan? Yak ma tfarrujed di Rhend? La, ma tufiḍ. Nec tesriɣ awar-inu, awar-a wa tessenqis. Ih, ya Fikri, mac tbanid. Ur d as-ɣa yini cek ɣa d aɛessas. Teẓir xa mac tbanid s warruḍ-a. Six nta nnan-as arruḍ yeɛni yazid si bnadem. Iwa, qa ad k-id-zzagireɣ a Farida. Zeg wammi yemmut baba nec giɣ rɣman. Ama teẓrid iḥenjan imeẓyanen-nni, zha-yasen treyyam, cḥar iṭṭsen x ijater, cḥar iswin aman deg iceqfan iyaziḍen. Ḥaca ẓwan aman, ɛebban igemban, duren ggaren-ac ɣa di ṭṭumubilat uliman. Kulci d rrezq-is a Farida, Allah yehdik. Cek ma teccid ur nnec niɣ. Ama ddex iḍarren-nec wwet di lmeɛqul, tzerz taɛejjact n rɛegz. Qa cek ɛad d ameẓyan u qeṭṭeɛ burayas. La, la. Bɛid Rebbi, cem texsed ad tesked aman s iserman. Iwa cek qqim d aɛessas ɣa iqrinen-nnec. Nihni qa tetten di Malṭa n Ɛerric. Cek qa teḥnunnuḍ deg ujatir. Ama ur sɛin sin qḍuren iseɣwan, ah? Muhim, cek qa wteɣ ṛṛay deg ṛṛay ad ɣza. Qa ssneɣ ɣir xsed ɣir xir ad tɛin. Iwa, mni d ac-qqareɣ. Xus-nni ddawar yecna. Yalla, yalla, yalla. Aya nejja-t, qa daɣ nruxxu s imric, wa dinneɣ min ɣa yarren x iseqsiten-nni wa iḍbiɛen. Yallah a Fikri-inu, yallah. Qa-c ɛad tfaqed. Wa tuɣ illa cek d aɛessas. Susuf di xti qad yak. Aḥeqqa min tgid i ṛṛay-nnec? Ḥareɣ fekkaɣ, ufiɣ annahu Nna Ifra ki ɣar-neɣ, wḍen ssikwid waxxa buɛak. U ɛawed nnan-i ksin 2 melyun, ma ra ɛedren kan. Wah ya iryazen, wah ya iryazen. Nuɣ-d melyun frank. Cek tɛessed x lemlaya. Texsed ad tinid a Farida? Mani ɣa teḍhar tisinef di rebḥar? Hada. Acu takaɣ ci? Wa ɛawed Rebbi lɛalamin i tagi. Cu giɣ s reḥrar, giɣ s reḥram. Ma ɣa nihni ggin manaya s reḥrar-nni. Cu ǧi bu d ccɣer-inu, cu tukkaḍ ur takaɣ ci. A weddi nniɣ-ac ssuq-nnec ixwa. Ad kkaḍeḥ ad xedmeɣ ccɣer-inu, ad ssenṭeɣ ixsan-inu. Mer hada kic, d abu yebḥen tmijja. Buṭaher? Agi cu aɛessas g tezribt? A weddi zeg wami yuya Fikri nettat bra aɛessas. Cku ak bu rexbar. Lla. Ma zeɛma jmaɛt nnan-ac amcan-nni da isejjlun. Ccin tuɣa n tuggut jdun. I Fikri, llan s txeccin rexbar? Wa nejji mani wa xas nesseqsi. Qqaren-ac aqa-t di Spanya. Ḥaṣul, ifenyan marra wyan ɣa Spanya. Ay, ɣak lḥeqq. Maca Fikri ɛemmas ur tuɣi d afinyan. Fikri zeg wami yeǧǧa, netta yetqabren tafeǧǧaḥt-nnes. Wa ɛawed, wi yetqabren timura? Tarwa-nnec niɣ? Allah yerḥem lwalidin, takka ffeɣ ɣef issa. Qas gaɛed day d argaz ɣa ujeǧǧif. Waxxa ad kkaɣ. Ajj-ɣ gi rxaḍar-nnec. Fikri! Uya-d ɛawni-k tiki di missaya. Qa xseɣ ad ssexwiɣ rbiti-nni as ggeɣ lampisa. Seg waǧin ack ccat d pasyu cek tmedwast-nni. Ṣafi, waxxa, aqqa-yi da suruf. Aqqa. Akid imissa. بوليس، بوليس، بوليس! ألو؟ ألو؟ ألو، wi kidi؟ Fikri! A mamec teǧǧid؟ Mliḥ cani? Aha. Iwa. Mamec? A weddi nniɣ-ac ɛeddi-sen iqaqriwen-nni wa daysen bu ttiqet. Iwdan-nni iqseḥ ccmeɛ-nsen. A mani teǧǧid, mani teǧǧid? Maqqec x mubila niɣ? Wa ṣaḥḥa asmi ɣa tegged. Wa ɛdu-d xafi ɣar rond-point Tnimat. A nraḥ a negg ijj n lkas n lqehwa. A nessiwer x rxaḍar-nneɣ. A wa tegg walu di rbar-nnec, wa itiri ɣar rxir in ca Allah. Aqa ttrajiɣ-c. Yalla, Llah iɛawen. Hola, Carlos. ¿Cómo estás? Dime. Estoy ocupado poco. ¿Qué? Hijos de perra. ¿Y qué tal Picao? No ha vuelto. Entonces, mal suerte. Vale, vale. Vale, vale. Me voy a acabar con el peste. Vale, Carlos. Adiós. Cɛayeb, mic yuɣin? Mic yucan ɛawed? Erha-k tilifun-nnem, erha. Wa ccɣer-a wa ǧi bu nnem, ccɣer-a inu. Axir a Cɛayeb, ufiɣ leqjurat marra nqerben. Ha? Di lbit n mecc-nnec. Nqerben? Mmi-s n leḥram ixdem-itt. Farida! A Farida! Aqi a xali Cɛayeb. Wi da d-yudfen? Ha? Wi da d-yudfen? Wa da yudif ḥedd. Nniɣ-am wi da d-yudfen? Ǧinna tuɣa tɛawan-ayi ɛessas ɣar rbit, ɛerriɣ leḥwayej, ggiɣ lampisa i rbit waha. Mani rriɣ-d xḍa billah ssem, ad suɣ yemma-m idammen. Farida, Farida. Fikri, ayu min da tegged? Ǧu, wa da yetɛeqqir ḥedd, wa da yetɛeqqir ḥedd, s rqebba-yaḍ. Asmi ra ṭṭfen cekkni, qa ad ac-ggen tazut n uqnin-nni. Iwdan-a wa deg-sen bu raman. Aqc rxu dur-d ɣar wawar-inu, ah? Tweqqaɣ-ac-t. Hi rxu mamec? Ndemmeɣ, ndemmeɣ mayemmi wa d am-ggiɣ bu arezg-nni amezgaru. Iwa sḥess-d ɣari mliḥ ad ac-iniɣ. Qa maɛlik tuɣa iwdan-a daysen ca n rxar, qa necci ɣar-sen d-yezzan. Triɣ ad ac-qqareɣ yallah a neẓwa i waman. Nqerreb zzag rḥar, dewreɣ twariɣ kulci d aberkan. Mani ufiɣ ruxba wa ta deg-s ugaɣ. Iwa sḥess-d, amlus n tmenyat, kkes-iten seg ujeǧǧif-nnec. Bedd x iḍarn-nnec, ili kidi dayes, bedd kidi x uɣezdis. Si tiwecca raḥ nẓa aṣemṣar-nni. Iwa min texsed ktar s manaya? Mirmi deg id-unnint. Ad iwa Rebbi tsaɛet-nni gimi da ama ɣer xir. Iwa yallah, nhana ma nɛawed i rhada. Tiwecca ɣer merqa ɣa Sidi Ɛli. Ṣafi, craḥeɣ. Ahlan, acu teǧǧiḍ? Nniɣ-ac, cek, qa-c ɛad tnefḥed-nni. Ala, qa rxu d abercant a ṣaḥbi. D abercant? Qabel yemma-s ɣer bercant. Wellah la. Qa ɣas mani teẓriḍ. Yallah, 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 ksi iqurab-nwem, yallah, zi, zi, ksi iqurab-nwem, zi, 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 truḥ s ttbiɛa. Yallah, zi, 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 zi. Yallah a sidi, yallah, belqed i ufilu. D asreɛ, d asreɛ, d asreɛ. Aɣad, akka mu. Zid, zid, zid. Aḍleq ixef-nnem, aḍleq ixef-nnem. Hey! Asqaḍ xan ɣa ihebbac. Qa teggim tajdit di reɛqer. Qa niwi-yawen-d min ɣa tsaɣem. Irit d iryazen. Gget fus g fus. Ɣar ad tawḍem diha, msefraqet. Wa tiri ɣir xir. Xseɣ a kum-steqsiɣ ay aytma. Ur tessawalem ɣar ugaz g uxbuc? Iwa cekk yallah mux tusid ɛad, aẓidan ɣa qiyyu s iseqsan-ik. Incinni ur settem cḥal zeg wami aqa-neɣ da, min ɣa nini? Maci ɣa nini a yaryaz, qa ntraja tempo ɣad iṣfa ca neffeɣ ncallah. Anect wara rebḥa ya sa. Kemmer, kemmer a familya, kemmer. Wantin ɣas ǧǧif iqsaḥ, uḥar ma ad ifhem ci n ḥajet. Siwer, siwer, kemmer xu wani taki win qif, kemmer, siwer. Nniɣ-ak a dda lḥaǧ-inu, ǧiret-nni kif ɣict-nni ijwan-a, d waḥca. Awiɣ-d gi teksart-nni qad adaw, qad adaw, qad adaw. Bqut ma kifex, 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 kifex nican. Wa d wreɣ diri-inu tuggdeɣ zzak s a weddi axi, wallah lɛaḍim. Nniɣ-ac a Fikri, kulci bda yetadfay ccek deg wudan-a. Sewjed ixef-inem. Sriɣ-as i ǧǧin uɛessas yessiwel ag ijjen gi tilifun. Inna-s nhar-a neffeɣ. S tidet? Ur xu d amkan icettiḥen niɣ umelleɣ. Ican ɣac lḥeqq. Ɣas acḥal ad aneɣ-yeqqimen di tudert-a. Ḥekmeɣ-ak a weddi a ṛṛayes. Aqa ɛawed kemmel isturya-nnek. Gma tettut. Ɛawed a ṣaḥbi, ɛawed. Mani isturya mi ɣ tessaward, wa ǧi d ict-nni x tnin xaneɣ ikki. Tennim pri nekc d uɛellal, niɣ? Wah! Ɣa mani ra niweḍ? Mi ɣa k-d bab n tezribt g iɣzar. Wah. Yawi-yas-d ɣari aytma Ḥennu yufa tmettix. Lḥriq i ra dagi nhar-nni, ɛemmas ur t-ẓriɣ g lḥayat-inu. Yawi-yas-d ɣari Buṭaha, iksa-yi ɣa taddart armi d ṣṣbeḥ, igga-yi ddwa, iwi-yi ɣa sbiṭar. Kkix din ci n 3 iyyam g sbiṭar. Nniɣ-ac, i tenɛacin-nni x temssamt, ucca-c-tent-id? Qa mara tinɛacin-nni d ay ɣa yuc. Qa issuṣa mmi-s n ḥram x ubaquɛ, ca nhar ad iwecca ca ad igg wanmenɛac, nhar ad iwecca ca ad igg wanmenɛac. Armi dɛix yemma-s ɣa rqayb, wa yac Buṭaha n Sriman. Netta ɣa axed yibris ameqqran da di tmurt-nneɣ. Waṣent mliḥ ay Hebbac, azuḍi-ya qa traja, ay jjij, bra iɣuyyan, bra ṣṣdaɛ. Wenni ɣa iɛeṭṭan iḍebba ajeǧǧif-nnes. Fikri! Fikri! Tura akka ma heggled-nni. يلا، يلا، يلا. أربعة، أربعة يلوم. زيد. زيد. يلا، برقق في النش. زيد. برقق في النش، زيد. يلا، زيد، اضرب، اضرب. Fikri, wellah ma hendemmen. Tettud mara min xac ikkin. Acak! Anci ra iǧan d aɛessas g tezribt? Buṭaha n Sellam, d ɛzizi. Alla. Ih wellah. Ini mmuten. Iwa qaɛ ma mmuten a ci fadden-nni. Yalla, ḍleq. Ṭṭelleɛ g tḥenjat-nni, u ɣas ḥedd. Fikri, xa tendemmed. Fikri, wa ra taḥeḍ. Iwa yalla, ḍleq ixef-nnek. Fikri! Fikri-inu, fikri-inu ad iɛqed. Ya Ṛebbi, fikri-inu iɛqed. Mmi-inu, mmi-inu, mmi-inu iɛqed. Mmi-inu iɛqed. Lḥemdu lillah ya Ṛebbi. Mmi-inu iɛqed. Lḥemdu lillah ya Ṛebbi. Mmi-inu iɛqed. Mmi-inu iɛqed. Fikri-inu. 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 Mmi-inu. Mmi-inu. Fikri-inu. Lḥila n ccwaṭen. Tessnit min xef i ra ɛawren? Min xef? Ijjen zag-neɣ ad immet. Qa nitni ssnen ira ḥlaluc uzzar wa t-ixetti. Ca ɛzizen yak sakik uzzar niɣ d reḥdid. Tfehmed niɣ lla? Imi. Qa manaya ḥuma ad iḥewwes tamurt. Wac ad as-t-izzenz i ziyyan wa? Ixes-ac ad tẓar ziyyan mamec idur meskin. Ya Ṛebbi, tcehhed xir-tneɣ xir, ya Ṛebbi. Sumi d as-d-ikka manaya? Kul ijjen min iqqar. Waḥed iqqar qa innex ra ɛummi ad as-nejjem tamɣart n uzraf. Waḥed iqqar-ac qa tamɣart tesseḥlu-ac inerx-ac. Waɛud. الله أعلم بعلمه. Buṭaher, acu yuɣen, yak labas? La, labas. السلام عليكم يا جماعة. وعليكم السلام. Ɛziz. Wa teǧǧi. Aṣenṭet mliḥ a jmaɛt min dakum ɣa yini. Nhar umi xriɣ ca, qa kur ijjen zzakum min xafi yini. Ad akum isameḥ Ṛebbi. Tessnem mi ɛaceɣ ca-ya. Rriɣ-as aɛrur i tmurt-inu, semḥeɣ g yemma. Twarim ata arras-agi iqqim-d zzati. Netta da yesɛaqen. Netta da yeshajan. Yeshajan mmi-s n uma-s, ḥuma ad as-d-iḥewwes kulci mi d as-d-ijja baba-s. Ɛzizi? La. Mmi-s n jeddi. Waxxa ma tessnem min iga Buṭaher? Istekka d aceffar ɣa zribt. Ma tenɣem ad ayi-ineɣ. A jmaɛt, aḥenjar-a qa ineṭṭaḍ xafi rbaṭel. Rbaṭel? Ɣas barḥ ɣa ḥlaluc ad as-nini marra min imsen. Iwa min tennam a jmaɛt? Min ɣa gu utaras? Asiwret a jmaɛt. Min iqqim sqam? Iwa min tennam? Ad t-dɛiɣ? Niɣ ad t-jjeɣ i wuri-ns? Qa teẓrim nit min d as-imsar i ziyyan. Mer ur jjiɣ ad tekkes zgen haya amezgaru, riɣ qaɛ ur temsar mi xan tekken actu yan remḥayen.